Mbuo hiuv duqv mv deix 20 hnoi naaiv benx yietc i norm domh holiday, dongh mbuo mv maaih haaix dauh piatv duqv, yaac mv gunv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaiv, yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, ninh mbuo yaac maaih i norm nyei holiday. Da'yietv norm se gorngv taux New Year naaic, haaix dauh yaac a'hneiv haic mbenc jienv zuov norm hnoi hnangv, weic zuqc ov duqv dingh gong ndaauv aqv, duqv mingh nziaauc. Haaix dauh yaac mbenc zuov jienv norm hnoi. Aengx yietc norm hnoi se dongh norm hnoi aqv. Gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix zipv taux Christmas nyei norm hnoi, haaix dauh yaac zuov norm hnoi weic zuqc gengh benx yietc norm hnoi njien-youh orn-lorqc haic nyei hnoi. Liuz aqv, hnangv naaic waac naaic la'buo tengx jienv hnamv jienv mingh taux mv norm hnoi nor mbuo hnamv taux haaix nyungc, fai mbuo buatc taux haaix nyungc gauh camv yiem mv norm hnoi naaic maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux mbuo. Mv maaih haaix nyungc se gorngv mbuo mingh mall fai mingh Emeryville fai mingh ndau Hilltop Mall fai mbuo haaix dauh yaac buatc dongh mv zungh ndiangx aqv. Naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Christmas tree, yaac maaih norm hleix yiem jienv gu'nguaaic. Se gorngv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv deix naaic maaih haaix nyungc eix leiz taux mbuo? Fai mbuo ganh sienx Tin-Hungh nyei mienh aeqv, maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux mbuo? Yaac aengx buatc Santa Claus zueiz jienv ndau mienh haaix dauh mingh caux ninh nqaapv fangx. M'dauh Santa Claus aeqv, maaih haaix nyungc eix leiz taux m'deix mienh? Liuz mbuo aengx buatc camv nyungc nyei. Yiem mv norm hlaax naaic mbuo buatc liuz zungv jiez gorn hitv taux December hnoi nor buatc mienh oix zuqc huaang jienv mingh lorz nyei, maaiz ndiangx, lorz douz nzueic nyei daaih zorng biauv aqv. Buatc lungh muonz nor buatc douz nzapc lorngx nzapc lorngx gengh nzueic haic. Nzengc camv nyei mienh mbuo mv deix naaiv mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux dongh Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv nyei eix leiz naaic gengh maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux ninh mbuo. Liuz ih hnoi Ging-Sou nyei waac yaac oix daaih taux mbuo, mbuo gengh longx-longx nyei hnamv gorngv taux norm hnoi naaic maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux mbuo. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, yie hnamv daaih haaix dauh yaac maaih mienh camv nyei buih duqv nor mbuo lomh nzoih nyei doqc oc. Yietc, i, buo. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, meih zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi benx yietc norm hnoi dongh yie mbuo ziangx zuqc Tin-Hungh hnamv haic yie lungh ndiev mienh, cingx bun meih nyei nduqc Dorn njiec daaih naaiv baamh gen, bun yie mbuo mouz laanh mienh sienx kaux meih. Yaac Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac gorngv yie mbuo maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv yie mbuo benx baamh mienh gengh oix zuqc kaux Singx Lingh, weic zuqc meih Ziouv nyei waac Singx Lingh fiev daaih, yaac bun yie mbuo bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo hiuv duqv Yesu nyei jauv-louc naaic maaih biei buonv sou, Matv^taai, Maako, Lugaa caux Yo^han. Liuz aeqv, se gorngv mbuo hnamv longx nor, maaih i buonv sou hnangv dongh fiev taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Se da'yietv buonv naaiv Matv^taai. Hnangv naaic Matv^taai fiev nyei mienh fiev mingh taux haaix guanh mienh? Matv^taai fiev nyei mienh se fiev mingh taux lengc jeiv nyei fiev mingh bun taux Yiutai Mienh. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc nor, fin-mienh daaih lorz Yosepv yaac daaih douc Tin-Hungh nyei fienx naaiv lengc jeiv nyei gorngv taux Yesu daaih aqv, yiem Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun bung daaih lengc jeiv nyei gorngv taux Yiutai Mienh yaac fiev mingh taux Yiutai Mienh. Weic haaix diuc Maako Sou caux Yo^han Sou yaac mv gorngv taux Yesu nyei jauv-louc? Se gorngv mbuo gengh mingh doqc mangc nor, mbuo mv buatc taux Ging-Sou gorngv taux naaiv. Liuz aeqv, Lugaa Sou ni, Lugaa Sou fiev naaic haaix dauh fiev? Lugaa sorc mv zeiz Yiutai Mienh, benx Gretc Mienh. Ninh die ninh domh mienh mv zeiz Yiutai Mienh. Mv baac Tin-Hungh longc ninh fiev Tin-Hungh nyei waac naaic, Lugaa Sou caux Gong-Zoh naaic gengh fiev daaih maaih yietv maaih nyeic yaac doqc daaih hungh hec bieqc hnyouv. Weic zuqc Lugaa fiev daaih taux mbu'tong nyei mienh, mbuo baamh mienh, fingx-fingx mienh. Se gorngv mbuo mangc Yesu nyei douh zong deix naaic, Matv^taai caux Lugaa nor mv fih hnangv. Se gorngv mbuo gengh mingh doqc mangc oc. Lugaa Sou aeqv, gorngv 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 jienv mingh aeqv, taux Yosepv aeqv, yiem Aa^ndam nyei zeiv-fun naaiv mbuo mv mangc, mv baac mbuo hiuv duqv norm dorngx. Se nyei eix leiz se Tin-Hungh nyei kuv fienx naaiv daaih taux mv gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh fai hnangv mbuo gorngv Janx nyei mienh, hnangv Yiutai Mienh, hnangv Janx nyei mienh lengc jeiv nyei daaih taux mbuo yietc zungv naaiv. Se gorngv mbuo mangc naaiv, naaiv se benx Lugaa Sou fiev daaih taux mbuo yietc zungv. Hnangv naaic ih hnoi yie oix gorngv taux buo guanh mienh. Mv deix buo guanh mienh aeqv, Tin-Hungh nyei daaih nyei hnoi naaic, mv norm hnoi maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux ninh mbuo. Da'yietv mv deix i dauh se Maa^li^yaa caux Yosepv. Se gorngv mbuo hnamv taux Maa^li^yaa caux Yosepv ninh mbuo deix i hmuangv norm hnoi naaic maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux ninh mbuo? Mbuo se hnamv mangc gaax. Zien-zien naaiv haih benx mbuo duqv camv nyungc, mv baac yiem yie buatc ninh mbuo i hmuangv nor yietc mv norm hnoi gengh maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux ninh mbuo se benx yietc norm hnoi dongh ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic daaih taux ninh mbuo. Da'yietv nyungc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh njiec daaih lorz baamh mienh fai njiec daaih yiem Maa^li^yaa nyei sin naaic, mbuo hnamv daaih mbuoqc horngh nyei fai benx mbu'tong nyei sic hnangv. Se gorngv mbuo gengh doqc mangc, mbuo gengh mingh samx mangc Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac nor, naaiv gengh benx yietc norm mbuoqc horngh haic nyei jauv. Weic haaix diuc yie hnangv naaiv gorngv? Yie doqc mv i yiemc nyei Ging-Sou laaix duqv mbuo mangc jienv mingh. Fin-mienh daaih lorz Maa^li^yaa ziouc gorngv, Maa^li^yaa, baengh orn nyei saah! Ziouv caux meih yiem, yaac ceix en bun meih. 30. Fin-mienh aengx gorngv mbuox ninh, Maa^li^yaa, maiv dungx gamh nziex oc. Tin-Hungh ceix en bun meih. Meih oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Meih yaac oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Ninh oix duqv zoux hlo yaac duqv heuc benx Yiem Hlang Jiex nyei wuov dauh Dorn. Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh nzipc ninh nyei ong-taaix-ngaeqv, Ndaawitv, nyei weic. Ninh oix yietc liuz gunv Yaakopv nyei zeiv-fun. Ninh nyei hungh hoc yietc liuz maiv haih jiex. 35. Fin-mienh aengx dau, Singx Lingh oix nziec daaih yiem meih. Yiem Hlang Jiex nyei Tin-Hungh nyei qaqv oix nzie jienv meih. Hnangv naaiv meih ziouc duqv dauh maiv maaih zuiz cing-nzengc nyei fu'jueiv, heuc Tin-Hungh nyei Dorn. Weic haaix diuc benx mbuoqc horngh nyei hnoi se Tin-Hungh nziec daaih yiem Maa^li^yaa nyei sin naaic mbuo hnamv nor, naaiv gengh benx yietc nyungc mbuoqc horngh haic nyei jauv. Weic haaix diuc? Se gorngv mbuo hnamv ih jaax nyei lungh ndiev haih benx mingh duqv, weic zuqc sieqv dorn mv bueix ziex dorn haih maaih fu'jueiv naaic, doctor haih zoux duqv nyei oc. Mv baac yiem norm ziangh hoc naaic, ndie-sai yaac mv ndongc naaiv guai. Mingh hoc morz nyei jauv yaac hnangv naaiv, yiem-yiem naaic yietc dauh mienh haih maaih ga'sie hnangv naaiv naaic benx mingh mv duqv. Liuz mv daan ndongc naaic, se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, Ging-Sou gorngv taux naaiv naaic zungv 4000 lengh hnyangx mi'aqv. Weic haaix diuc hiuv duqv 4000 hnyangx? Daauh norm Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac, se gorngv mbuo ziangx duqv nor, Tin Deic Douh 3 zaang 15 yiemc nyei daauh norm laengz ngaengc waac daaih taux m'diuh naang yaac taux luo Aa^ndam caux Ewaa gorngv, m'sieqv dorn nyei zeiv-fun caux m'diuh naang zoux win-wangv nor. M'diuh naang oix nyorqv m'dauh sieqv dorn nyei zeiv-fun nyei zaux-nqo. Liuz aeqv, sieqv dorn nyei zeiv-fun aengx hnangv daaih nor caaiv m'diuh naang nyei nqorngv huv. Mv norm mv yiemc Ging-Sou naaic nuqv mingh taux dauh. Mbuo hiuv duqv mv maaih haaix norm dorngx, mv baac naaiv se eix leiz se 4000 jiex daaih nyei norm ziangh hoc dongh Yesu mv gaengh cuotv seix naaic, Ging-Sou nuqv mingh taux gorngv maaih norm hnoi Tin-Hungh oix daaih lorz mbuo baamh mienh yiem yietc dauh m'sieqv dorn. Liuz aengx nqaengc jienv daaih Ndaawitv Hungh fai? Liuz jiex daaih I^saa^yaa 740 wuov hnyangx, Yesu mv gaengh daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh daaih lorz I^saa^yaa liuz duqv mbuo mangc jienv norm dorngx mingh. Liuz aeqv, naaiv se benx yietc norm hnoi dongh mv zeiz hungh hec nyei bun Maa^li^yaa caux Yosepv. Se gorngv benx yie ganh orqc, mv dauh gorngv ziangh mi'aqv, mv baac yiem liemh zeih ninh daaih mbuox yie gorngv, Ov, yie maaih guaax mi'aqv loh. Jangc dorn hnangv nor hnamv aqv. Bueix njormh maaih hnaangx haih nyanc, mangc daaih naaic ninh mingh caux ganh dauh bueix hnangv. Se gorngv mbuo baamh mienh hnamv orqc, se gorngv mbuo mangc Matv^taai Sou nor, Ging-Sou gorngv taux Yosepv hnangv, mv gorngv taux Maa^li^yaa oc. Yosepv bueix jienv norm ziangh hoc fin-mienh daaih mbuox ninh gorngv, Naaiv yiem Tin-Hungh daaih nyei za'eix, weic zuqc Tin-Hungh mbenc ziangx mi'aqv. Maa^li^yaa ganh ni, Ging-Sou gorngv ninh gamh nziex hnyouv huaang, bueix yaac bueix njormh aqv, mv nzunc ninh hnangv deix nor zoux. Mbuo aengx buatc da'nyeic nyungc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic aqv. Mv nzunc naaiv Maa^li^yaa zuqc mingh lorz E^li^saa^mbetc. Mbuo hiuv duqv E^li^saa^mbetc benx ninh nyei muoz-doic oc. Naaiv benx daauh nzunc dongh Ging-Sou gorngv Maa^li^yaa yiem haaix norm dorngx. Yiem Naa^saa^letv Mungv mingh lorz E^li^saa^mbetc yiem Yu^ndie Saengv naaic, nongc ziangh hoc yangh mingh go nyei. Liuz Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic aqv. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo buatc gorngv E^li^saa^mbetc liemh zeih haiz Maa^li^yaa nyei qiex ninh zuqc hnangv deix nor. Singx Lingh daaih gunv buangv nzengc E^li^saa^mbetc, E^li^saa^mbetc zuqc liemh zeih nauc ciex mbui nyei gorngv, yietc zungv zuangx mienh nyei sieqv dorn naaic, Maa^li^yaa benx yietc dauh mienh dongh duqv Tin-Hungh ceix fuqv ninh camv sutv aqv. Liuz ninh aengx gorngv ih hnoi Ziouv nyei maa daaih caux ninh nziaauc naaic, ninh gengh haiz peix fuc haic. Weic haaix diuc E^li^saa^mbetc ninh hiuv duqv norm dorngx? Maa^li^yaa zungv mv gaengh mbuox haaix nyungc ninh, mv baac hiuv bieqc daaih taux gaengh ndaangc hnangv. Yo^han jienv gu'nyuoz 6 hlaax nyieqc, se gorngv mbuo mangc naaic, mingh taux hitv buonc hnangv, Yo^han ziouc ndiqv E^li^saa^mbetc nyei ga'sie dongz duqv nyei, weic zuqc dauh fu'jueiv yiem gu'nyuoz naaic a'hneiv haic. Naaiv buatc taux Tin-Hungh zoux yietc nyungc nyei mbuoqc horngh nyei sic daaih taux E^li^saa^mbetc yaac taux ninh ganh. Mbuo yaac fih hnangv zuqc baav mbuo qiemx zuqc dauh baav hnangv E^li^saa^mbetc nor daaih orn mbuo nyei hnyouv, weic zuqc Maa^li^yaa naaic mbuo hnamv nor, gengh aqc nyei norm ziangh hoc yaac kouv deix nyei ziangh hoc bun ninh. Dongh ninh buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, ninh nzauh nyei ziangh hoc, ninh mv maaih dorngx kaux nyei ziangh hoc, ninh mingh, ninh maaih muoz-dauh muoz-doic, ninh mingh lorz E^li^saa^mbetc naaic, mbuo hiuv duqv ninh zuqc yangh jauv haaix go aqv. Liuz mv daan naaic, dongh Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh aengx zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mv dauh hungh, Caesar Augustus mv dauh hungh. Ging-Sou gorngv yiem norm nyei ziangh hoc aeqv, Tin-Hungh zoux gong yiem dauh hungh nyei hnyouv liuz bun ninh hnangv daaih nor, hatc lingc gorngv yie mbuox yietc zungv nyei mienh oix zuqc nzuonx ganh nyei buonv-deic mi'aqv, faaux mienh hoz. Tin-Hungh yietc zoux gong yiem mv dauh hungh nyei hnyouv. Liuz aeqv, hnangv naaic Yosepv caux Maa^li^yaa aeqv, Ging-Sou gorngv Yosepv benx Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun orqc. Mbuo hnamv longx nor se gorngv luoz i hmuangv ga'sie zungv aengx aengx nyei aav lamh nduoh haaix nyieqc aqv. Se gorngv luoz mv oix nyauv nor, luoz hnangv nor daaih yiem naaic Naa^saa^letv mingh faaux mienh ndau ziangx nyei aqv. Luoz mv zuqc la'nyauv mingh Mbetc^le^hem aqv. Mv baac luoz i hmuangv Ging-Sou gorngv luoz oix zuqc yiem Naa^saa^letv Mungv mingh taux Mbetc^le^hem Mungv, geh jienv lorh tor norngv naeng norngv naeng nyei lorh naaic, ba'hnoi yie ziangx zuqc maaih nzunc aqv, caux nyei sieqv dorn mingh geh nzunc naaic mv zeiz hungh hec oc. faix nyei hnangv deix lorh naaic, geh jienv haiz ga'sie en en nyei, hipv yangh naaiv haiz da'nangh da'nangh. Ninh ga'sie zungv hnangv jangx ndiqv jienv wuov mingh haiz. Mv baac mbuo hnamv maaih gaax ninh yiem Naa^saa^letv mungv mingh taux Mbetc^le^hem gox nyei orqc, nda'haaix gox. Naaiv gorngv longc ziangh hoc niouv lotv naaic zungv 2 โมง 7 นาที aqv. Hnangv naaic nor mbuo hnamv daaih luoz i hmuangv yangh jauv nda'haaix gox, mv hiuv orqc, yietc hnoi fai i hnoi fai mv hiuv, mv baac aengx ga'sie ndongc naaic hlo. Naaiv weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh zungv gorngv ziangx mbenc ziangx nzengc, gorngv Yesu daaih nyei ziangh hoc ninh zuqc cuotv seix yiem mv norm mungv. Da'hnangv yie gorngv se gorngv luoz mv oix nyauv, luoz yiem naaic Naa^saa^letv mungv gan Lomaan nyei eix leiz mingh sai fouv ndau sung ziangx nyei aqv. Mv baac weic zuqc luoz mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, luoz zuqc cuotv zauv mingh go nyei. Maa^li^yaa yaac gengh aqc nyei bun ninh. Naaiv aeqv, mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem luoz nyei maengc. Yiem dongh yiemc Ging-Sou, weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc maaih dauh maiv bueix ziex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. I^maa^nu^en maaih haaix nyungc eix leiz? Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Liuz naaic gaax liuz mbuo tengx jienv hnamv maaih gaax, weic haaix diuc mv yiemc Ging-Sou aqv maaih haaix nyungc eix leiz? Haaix dauh fiev mingh taux haaix dauh fai mv joux waac aqv, zipv nyei mienh hnangv nor bieqc hnyouv yiem norm gitv nyei lungh ndiev ziangh hoc hnangv nor, nor mbuo mv muangx longx norm dorngx nor, dongh mbuo gan yiem mv zuqc. Mbuo hiuv duqv mv yiemc sou se yiem I^saa^yaa Sou da'cietv zaang 14 yiemc. Liuz Ging-Sou nyei waac daaih taux mv dauh mienh aeqv, se heuc Aahatc Hungh. Aahatc Hungh benx haaix dauh? Mbuo oix bieqc hnyouv mv yiemc nyei Ging-Sou nyei waac aengx gauh longx diev nor, mbuo zuqc bieqc hnyouv deix norm dorngx nor, mbuo aengx gauh bieqc hnyouv. Mbuo hiuv duqv daauh dauh hungh se Saa^un Hungh, gunv I^saa^laa^en 40 hnyangx. Da'nyeic dauh Ndaawitv Hungh 40 hnyangx, Saa^lo^morn 40 hnyangx. Liuz yiem Saa^lo^morn Hungh Diex gunv 40 hnyangx mingh, I^saa^laa^en deic-bung bun nqoi benx i norm deic-bung, se I^saa^laa^en yiem gu'nguaaic maaih 10 fingx. Liuz ga'ndiev naaiv maaih i fingx, yiem 631 wuov hnyangx dongh Yesu mv gaengh cuotv seix, deic-bung bun nqoi benx i norm deic-bung. Liuz aeqv, mv dauh hungh diex, Aahatc Hungh, yiem haaix norm deic-bung? Aahatc Hungh aeqv, yiem zuqc Yu^ndaa nyei mv norm deic-bung. Mbuo hiuv duqv I^saa^laa^en nyei hungh diex 19 dauh mv maaih yietc dauh lorz Tin-Hungh. Ga'ndiev yaac maaih 19 dauh, mv baac maaih dauh sieqv benx hungh diex. Maaih dauh baav gan longx Tin-Hungh, maaih dauh baav yaac hnangv luoz gorngv baeqc zoux jieqv, dauh baav gan dangh Tin-Hungh liuz, dauh baav yaac aengx fin-nqaang bun Tin-Hungh hnangv naaic. Mv baac Aahatc Hungh, mv dauh hungh aeqv, ninh benx yietc dauh hungh diex. Se gorngv mbuo mingh doqc mangc weic haaix diuc mv yiemc Ging-Sou maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux ninh. Aahatc Hungh benx yietc dauh hungh dongh Ging-Sou gorngv waaic haic nyei wuov dauh hungh. Ging-Sou gorngv Ndaawitv Hungh aeqv, gan longx Tin-Hungh, mv baac Aahatc Hungh daaih aeqv, doix-dekc eix leiz se mingh ganh bung mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo hiuv duqv norm ziangh hoc Aahatc Hungh ninh zoux haaix nyungc? I^saa^yaa nyei douc waac mienh daaih mbuox ninh nyei, eix jangx mv yiemc Ging-Sou daaih mbuox ninh. Liuz se gorngv mbuo doqc mangc yiem da'nyeic Zunh Doic Douh 28 da'hmz yiemc taux 15 yiemc, fai da'nyeic yiemc Hungh Doic Douh 16 da'yietv yiemc taux 16 yiemc, ninh mbuo buatc deix jauv-louc aqv. Mbuo hiuv duqv mv dauh hungh ninh zoux haaix nyungc, mbuo hiuv nyei aqv. Tin-Hungh gorngv ninh mingh lorz ganh dauh zienh, norm-norm mbong, ninh zoux yietc nyungc zienh buov hung nyei naaic. Zungh zungh ndiangx, yiem ndiangx-gorn ninh zoux yietc nyungc yiem naaic weic buoqc zaangc. Liuz mv daan ndongc naaic, mv dauh hungh aeqv, aengx zorqv ninh ganh nyei dorn aeqv, mingh buov hung. Zorqv ninh ganh nyei fu'jueiv mingh buov hung hnangv naaic. Tin-Hungh hnangv nor dingc zuiz bun ninh mbuo hiuv nyei aqv. Mv nzunc naaiv Tin-Hungh bun I^saa^laa^en nyei mv fingx, m'dauh hungh daaih caux Silie nyei wuov dauh hungh aeqv, daaih mborqv Yu^ndaa nyei wuov norm deic-bung. Liuz mv daan ndongc naaic, liemh Fi^li^saa^die Mienh, E^ndom Mienh yietc zungv nyei weih gormx m'dauh hungh daaih, gaeng jienv daaih mborqv ninh aqv. Mv nzunc ninh hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv ninh gamh nziex daaih aqv, sin zinx naaic hnangv ndiangx-normh dongz nor. Ging-Sou gorngv hnangv ndiangx-normh dongz nyei sin zinx naaic, mv nzunc naaiv ninh hnangv nor daaih nor zoux. Liuz Tin-Hungh nyei waac daaih taux I^saa^yaa yiem 740 wuov hnyangx, I^saa^yaa daaih mbuox ninh yiem a'jang yiemc wuov doqc wuov. Hnangv naaic se gorngv mbuo hnamv, maaih i dauh hungh gaeng jienv mborqv ninh aqv. E^ndom Mienh, Fi^li^saa^die Mienh gaeng jienv daix ninh aqv. Ninh oix zuqc hnangv deix nor zoux. Liuz a'jang Ging-Sou gorngv maaih dauh fu'jueiv oix daaih tengx ninh aeqv, hnangv nor haih tengx duqv ninh. Norm dorngx nyei Ging-Sou naaic maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux ninh nyei, se gorngv mbuo hnamv naaic, weic haaix diuc I^saa^yaa dorn yiemc daaih mbuox ninh? I^saa^yaa mbuox ninh gorngv, Aahatc aah! Tin-Hungh gorngv, mv gunv yiem ndo jiex nyei, yiem gen nyei haaix nyungc meih tov Tin-Hungh aqv, fai yiem gu'nguaaic hlang jiex nyei haaix nyungc meih tov Tin-Hungh tengx. Mv baac ninh hnangv nor dau hiuv nyei. Ninh gorngv, Yie mv oix nyauv Tin-Hungh, yie yaac mv oix seix Tin-Hungh. Ninh gorngv hnangv jangx longx nyei, mv baac ninh ganh maaih ninh ganh nyei zeix mi'aqv. Hnangv ninh gorngv ninh mingh lorz dauh, ninh mingh lorz m'dauh hungh, ninh mingh lorz Atc^si^lie Hungh, horpc zuqc Atc^si^lie daaih tengx ninh, mv baac maiv tengx. Liuz mbuo hiuv nyei norm ziangh hoc maaih haaix nyungc sic cuotv. Ging-Sou gorngv ninh dorh I^saa^laa^en baeqc fingx naaic leih go Tin-Hungh yaac aiv haic nyei lingh wuonh nyei mv bung naaic mv dungx gorngv taux aqv. Zaangc Tin-Hungh nyei biauv ninh guon nzengc, zorqv Tin-Hungh nyei yietc zungv maaih za'zinh nyei ga'naaiv, Saa^lo^morn zoux nyei hungh dinc naaic ndongc haaix longx, jiem haaix nyungc camv. Ninh guon Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh nyei biauv liuz zorqv deix mingh bun Atc^si^lie Hungh, m'dauh hungh naaiv. Ninh mingh lorz mv duqv hungh tengx, se gorngv mbuo doqc ninh nyei jauv nor. Liuz aeqv, Ging-Sou gorngv yiem nduqc nduqc hnoi naaic, I^saa^laa^en nyei mv dauh hungh, dongh 10 fingx wuov dauh hungh aeqv, daaih daix wuov Yu^ndaa nyei mienh 120,000 mienh yiem yietc hnoi naaic. Tin-Hungh daix Yu^ndaa nyei zoux bieiv, zoux ทหาร henv nyei wuov deix, yietc hnoi daix nzengc daaih naaic. Liuz mv daan daaih naaic, Tin-Hungh dingc lungh nyei zuiz 220,000 dauh mienh aeqv, Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh zorqv zoux nouh aqv. Hnangv naaic mv yiemc Ging-Sou hnangv nor maaih hnyouv eix leiz daaih taux ninh. Mv guenx zuqc ninh weic zuqc Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, Aa^hatc, meih zuqc tov lorz bangc Tin-Hungh aqv. Mv baac ninh naaic mv bangc. I^saa^yaa ziouc daaih doqc Tin-Hungh nyei waac gorngv, maaih dauh m'sieqv dorn cuotv seix daaih tengx ninh, ninh hnangv nor haih tengx duqv ninh nyei aqv. Ninh hnamv maiv mengh baeqc. Mv baac se gorngv mbuo hnamv hnamv longx mangc longx nor, I^saa^laa^en deic-bung aeqv, 727 wuov hnyangx Tin-Hungh mborqv norm deic-bung lunc nzengc. Liuz Yu^ndaa mv fingx aeqv, 536 wuov hnyangx aeqv, Tin-Hungh longc Mbaa^mbi^lon mborqv lo deic-bung lunc waaic nzengc. Mv baac Tin-Hungh nyei laengz wangc waac daaih taux m'dauh hungh gorngv, se gorngv meih aengx daux nqaang daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac liouh jienv mbuo nyei deic-bung naaic, corc aengx haih yiem jienv nyei. Tin-Hungh gorngv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic, m'deix i norm deic-bung hnangv i ndunh ndiangx, dongh dorh mingh buov hnangv dorh mingh guangc. Mv baac se gorngv ninh lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh nyei fu'jueiv mv daaih yiem ninh nyei fun-faqv daaih. Mbuo hiuv duqv norm ziangh hoc mv gunv ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic daaih taux ninh. Mbuo hiuv fai ninh nyei dorn heuc He^se^ki^yaa mv dauh, mv hnangv ninh die, mv deix go Tin-Hungh, mv baac He^se^ki^yaa aengx zorh Tin-Hungh nyei zaangc, Tin-Hungh nyei biauv, dorh I^saa^laa^en Mienh daaih fingx lungh mbuo faaux daaih. Laaix zuqc ninh mv muangx aeqv, ninh daic nyei ziangh hoc naaic, lungh mbuo yaac mv funx ninh yietc dauh benx Yu^ndaa nyei wuov fingx nyei hungh aeqv, dorh mingh biopv ganh norm dorngx, mv zeiz mingh biopv hungh nyei douh zong nyei deix dorngx aqv. Naaiv se benx yietc norm hnoi dongh mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic daaih taux ninh. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo ganh ni maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux deix mbuo? Se gorngv mbuo zoux bieiv nyei mienh, mbuo zuqc dorh nyei mienh aeqv, lingh wuonh nitv fatv Tin-Hungh hnangv naaic oc. Mbuo oix zuqc mv hnangv dauh hungh aeqv, dorh jienv I^saa^laa^en nyei baeqc fingx aeqv, leih go Tin-Hungh, mv baac mbuo dorh mbuo ganh nyei hmuangv doic hnangv fin-saeng mbuo yietc zungv mienh gox mienh dorh mbuo jiu-baang mienh hnangv nor haih nitv fatv Tin-Hungh liuz hnamv Tin-Hungh yaac fu-sux Tin-Hungh jienv mingh. Liuz yietc nyungc mbuo yaac buatc Maa^li^yaa caux Yosepv. Se gorngv mbuo hnamv longx, aqc nyei ziangh hoc, lungh mbuo mv baac mbenc ziangx nyei ziangh hoc, oix zuqc tiuv nyei za'eix lungh mbuo ganh maaih, lungh mbuo ganh nyei za'eix. Se gorngv mbuo hnamv nor, lungh mbuo i hmuangv, yie mbuo deix i hmuangv cuotv seix daaih, dorng jaa mbenc daaih, mv maaih nyungc nyauv daaih sung-sung nyei yiem. Mv baac liemh zeih Tin-Hungh daaih tiuv lungh mbuo i hmuangv nyei maengc, lungh mbuo mv baac gengh laengz zipv Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv nor mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor daaih taux mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv Tin-Hungh zoux nyungc baav yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac zuqc mbenc jienv mbuo nyei hnyouv fih hnangv nyei hnangv Yosepv caux Maa^li^yaa. Naaiv se da'yietv guanh. Da'nyeic mv guanh aeqv, mangc yungh nyei mienh. Mv guanh mienh maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux lungh mbuo yiem norm hnoi? Maa^li^yaa caux Yosepv aeqv, mbuoqc horngh nyei hnoi taux lungh mbuo. Yiem mv deix i dauh aeqv, yie doqc i yiemc sou lungh mbuo mangc jienv mingh. Da'10 yiemc taux 11 yiemc. Fin-mienh gorngv mbuox ninh, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc, ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Mv guanh mienh nyei eix leiz norm hnoi se benx yietc norm hnoi dongh Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih taux lungh mbuo mv guanh mienh. Se gorngv mbuo hnamv taux mv deix yungz ba'gi yungh mienh nor, mbuo mangc nor daaih benx mbu'tong mienh hnangv. Ganh fingx mienh mangc lungh mbuo benx aiv nyei mienh hnangv. Lungh mbuo biauv yaac maiv maaih yiem. Oix zuqc mingh yungz ba'gi yungh naaic, oix zuqc yiem hnangv mbuo nor daaih yiem guaic mbong, yiem miev-siangv nyei dorngx, gengh kouv nyei dorngx, juangv nyei dorngx, gengh aqc haic bun ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih taux ninh mbuo. Lungh mbuo yungz nyei mienh nyei norm ziangh hoc daaih hnangv naaiv maaih jienv laatc guinh gormx jienv. Liuz yungz yungh nyei mienh naaiv daaih hnangv naaiv zueiz jienv zuov, weic haaix diuc ninh hnangv naaiv zoux? Maaih nda'maauh fai maaih hieh juv fai daaih nimc lungh mbuo nyei yungh nyanc. Lugaa Sou da'2 zaang da'8 yiemc taux 20 yiemc naaiv gorngv taux mv deix mienh. Hnangv nor, norm hnoi Tin-Hungh nyei kuv fienx maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux ninh mbuo? Da'yietv nyungc mbuo buatc gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih taux ninh mbuo, lungh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en. Weic haaix diuc yie gorngv lungh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en? 12 yiemc, Meih mbuo oix lorz buatc dauh gu'nguaaz beu jienv zuangx. Mv norm dorngx aeqv, yie ganh hnamv liuz dorh daaih bun mbuo tengx jienv hnamv. Se eix leiz se lungh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en yiem lungh mbuo nyei maengc se benx yietc nyungc kuv fienx, se zuangx daaih beu jienv dauh gu'nguaaz fu'jueiv naaic, bun ninh siouv nyei. Mv gunv se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, Tin-Hungh daaih cuotv seix naaic, la'naaic kouv. Mv baac Tin-Hungh nyei en daaih taux naaic yietc norm zuangx daaih nzenc jienv dauh fu'jueiv yaac bun ninh siouv nyei, yaac benx beiv hnangv yietc nyungc Tin-Hungh nyei en daaih taux ninh mbuo. Benx yietc nyungc kuv fienx. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix bun norm Saaih fai benx nyungc-nyungc eix leiz bun lu hiuv gorngv mv dungx dauh gu'nguaaz. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mingh taux aeqv, buatc dauh fu'jueiv cuotv seix meih zuangx nzenc jienv dauh fu'jueiv liuz, lorngx jienv gu'nguaaic maah zoh. Ging-Sou gorngv ziangx liuz, lu mbuo mingh yaac gengh buatc doix nzengc hnangv naaic. Naaiv aeqv, lu mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en. Maaih zoh mv maaih haaix dauh cuotv seix yiem aiv haic nyei dorngx fai la'hopv haic nyei dorngx zueiz deix ga'naaiv nyei dorngx, mv baac Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh aeqv, laengz nziec daaih cuotv seix yiem maaz-laanh. Naaiv gengh benx Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo lungh ndiev mienh. Yaac mv daan daaih naaic, mv norm hnoi nyei kuv fienx daaih maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux ninh mbuo? Lugaa Sou 2 zaang 11 yiemc gorngv taux Tin-Hungh dongh nzioux en nyei mienh daaih taux ninh mbuo, se gorngv taux Yesu daaih nzioux lungh ndiev mienh aeqv, daaih aqv, bun mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv benx Tin-Hungh nyei kuv fienx. Liuz mv daan daaih naaic, Tin-Hungh nyei kuv fienx yaac aengx benx yietc norm hnoi bun mbuo hingh jiex nyei wuov norm hnoi. Hingh haaix nyungc? Zuiz nyei qaqv, mienv Saadaan caux daic nyei qaqv. Mv baac yie gorngv nyei nyungc se gorngv taux daic nyei qaqv. Daic nyei norm eix leiz maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo mouz laanh mienh cuotv seix daaih zuqc daic orqc. Haaix dauh yaac gamh nziex daic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv mbuo cuotv seix hnoi, mv baac mbuo daic nyei hnoi naaic mv maaih dauh hiuv. Yie haiz maaih dauh fin-saeng gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv yiem hnoi daic nor, ih muonz bueix mv njormh. Mv baac mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei hnoi dongh Tin-Hungh oix dorh mbuo mingh naaic dongh haaix norm hnoi. Mv baac mbuo hiuv duqv Yesu benx daauh dauh mienh, dongh hingh jiex daic nyei qaqv. Yesu daic mingh pa'nangh faaux daaih. Liuz weic naaiv aeqv, benx mbuo nyei kuv fienx yaac benx mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mbuo hiuv gorngv maaih norm hnoi mbuo yaac aengx pa'nangh faaux daaih. Naaiv se mbuo mv dungx gamh nziex daic. Hnangv naaiv, naaiv benx yietc norm hnoi dongh oix bun buatc taux Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih taux mbuo lungh ndiev mienh. Nqa'haav laai mv guanh naaiv maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux ninh mbuo? Samx heix nyei domh fin-saeng benx yietc norm hnoi dongh ninh mbuo oix zuqc cuotv mingh lorz nyei wuov norm hnoi. Ih hnoi yaac fih hnangv oix zuqc benx yietc norm hnoi dongh mbuo lorz Tin-Hungh nyei za'eix taux mbuo nyei maengc. Yiem mv deix samx heix nyei domh fin-saeng nor, ninh mbuo nor hiuv gorngv jueiv haaix dauh yiem haaix dauh cuotv seix. Ninh mbuo mangc faaux gu'nguaaic lungh buatc yietc norm star liuz, ninh mbuo kungx gan jienv naaic mingh. Mv hiuv duqv ndongc haaix gox, mv baac ninh mbuo gan jienv naaic mingh. Liuz se gorngv mbuo hnamv taux naaiv norm ziangh hoc mv deix dauh baav mienh gorngv naaiv buo dauh mienh, se gorngv mbuo hnamv daaih gengh buo dauh mienh fai? Mbuo mv hiuv oc. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh mbuo dorh buo nyungc zingh nyeic daaih bun dauh fu'jueiv. Samx heix yiem mv deix fin-saeng aeqv, yiem haaix ndau daaih? Ging-Sou gorngv yiem dongh bung. Se gorngv yiem I^saa^laa^en dongh bung nor benx zuqc Mbaa^mbi^lon fai Persia fai Iran nyei ih jaax fai? Mv baac mbuo hiuv duqv norm nyei ziangh hoc naaic weic haaix diuc mv deix mienh naaiv hiuv gorngv maaih dauh Yiutai Mienh nyei hungh daaih cuotv seix? Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Ndaa^ni^en gorngv taux gorngv maaih norm hnoi Me^si^yaa fai maaih dauh fu'jueiv daaih cuotv seix yiem lungh ndiev naaic, daaih hnangv norm ziangh hoc naaic Ging-Sou gorngv nzengc aqv. Se gorngv dongh ninh mbuo deix guai gorqv mienh fai guai nyei deix mienh ninh mbuo lorz cong-mengh naaic, ninh mbuo gengh hoqc, ninh mbuo gengh samx, ninh mbuo gengh lorz nor, ninh mbuo hiuv duqv mv dauh fu'jueiv naaic hnangv norm ziangh hoc naaic cuotv seix naaic, ninh mbuo zungv hiuv mi'aqv. Liuz aeqv, taux norm ziangh hoc da'hnangv Ging-Sou gorngv, ninh mbuo buatc gu'nguaaic lungh maaih norm hleix nor benx hnangv hungh nyei hleix, ninh mbuo ziouc yangh jienv mingh, liuz ninh mbuo mingh taux haaix ndau? Mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh lorz gaax Yiutai hungh yiem haaix. Ninh mbuo mv deix maaih buo nyungc zingh nyeic daaih bun. Buo nyungc zingh nyeic benx haaix nyungc? Jiem, muv yorc caux faan-gen-sen oc. Jiem maaih haaix nyungc eix leiz? Jiem norm nyei ziangh hoc se maaih eix leiz yietc nyungc nyei gorngv taux lengc jeiv nyei bun taux hungh hnangv. Benx yietc nyungc cing-nzengc nyei, ninh mbuo norm ziangh hoc bun taux haaix dauh duqv benx hungh diex nyei hnangv, ninh mbuo gengh mbenc nyei ga'naaiv daaih weic haaix diuc ninh mbuo hiuv hnangv naaic. Muv yorc aeqv, Ging-Sou gorngv i nyungc ga'naaiv ndaang nyei muv yorc benx yietc nyungc dongh ninh mbuo longc yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv mingh buov, buov hnangv jangx buov hung bun taux Tin-Hungh. Liuz norm eix leiz aeqv, hnangv nor nuqv mingh taux Yesu. Yesu yaac benx hnangv yietc dauh sai mienh dongh oix zuqc buov hung nyei, benx mbuo baamh mienh nyei mbu'ndongx caux Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh haih jiu tong duqv taux Tin-Hungh nyei yiem norm ziangh hoc se yiem sai mienh. Mv baac ih zanc nor mbuo hiuv duqv Yesu daaih gaatv dangx norm laatc gaeng mingh, ih zanc mbuo bieqc duqv taux nzengc. Weic haaix diuc mv deix mienh yaac dorh norm daaih? Se gorngv mbuo hnamv longx gengh maaih eix leiz taux mv dauh fu'jueiv. Ninh mbuo mv hiuv, mv baac weic zuqc ninh mbuo lorz yaac ninh mbuo sienx hnangv naaic. Liuz aeqv, faan-gen-sen ni, faan-gen-sen yaac benx yietc nyungc ninh mbuo gorngv taux gorngv se gorngv mienh daic mingh nyei mienh nor, zorqv naaiv mingh buov liuz zoux bun ninh ndapc-ginc mv haiz zueiz hnangv naaic wuov. Naaiv aeqv, se gorngv mbuo hnamv longx mv deix buo dauh hnangv naaiv hiuv gorngv Yesu hnangv nor daic. Mv deix naaic gengh maaih eix leiz nyei longx. Mv deix mienh mv zeiz Yiutai Mienh, mv baac mingh lorz weic baaix yaac dorh ziex zingh nyeic mingh bun Yesu. Mv baac aengx maaih dauh mbuo hiuv duqv Helotv Hungh yaac lorz fih hnangv nyei, mv baac lorz zoux hnyouv laengz nyei waengc waac gorngv nziang nyei, O, mbuo mingh lorz liuz yiem duqv haaix ndau liuz daaih mbuox yie mbuo liuz yie mbuo mingh baaix ninh. Mv baac zien-zien ninh hnyouv aqv, ga'nziex ninh nyei hungh dinc piatv aqv, weic zuqc haiz gorngv maaih dauh hungh cuotv seix nor ninh gamh nziex. Mv daan dauh hungh oix lorz, mv baac ninh lorz weic daix dauh fu'jueiv. I^saa^laa^en nyei baeqc fingx nyei norm ziangh hoc haiz yaac liemh zeih Ging-Sou gorngv hnyouv huaang nzengc. Maaih mienh daaih mbuox mv baac maiv maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux ninh mbuo dingh dingc nyei mv guenx zuqc ninh mbuo. Liuz aeqv, mbuo aengx hiuv duqv maaih guanh fai nzaaux leiz nyei mienh caux sai mienh yaac hiuv nzengc Ging-Sou nyei waac, hiuv duqv dauh fu'jueiv yiem haaix ndau cuotv seix haaix nyungc. Ninh mbuo lorz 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 yiem Mikaa Sou 5 zaang 2 yiemc gorngv, O, yiem Mbetc^le^hem Mungv aqv. Mv baac hnangv daaih nor, dingc dingc sekv sekv nyei, maiv maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux ninh mbuo. Hnangv nor ih hnoi yaac fih hnangv, mbuo yaac oix benx zuqc haaix guanh mienh, mv deix biei guanh mienh, benx samx heix nyei mv deix fin-saeng fai benx yietc dauh nyei eix leiz hnangv mv deix mienh. Mbuo baac benx yietc dauh Janx nyei mienh, mv zeiz yiem I^saa^laa^en dongh Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, mv zeiz Apc^laa^ham nyei zeiv-fun mienh. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, sienx Yesu nyei kuv fienx, mbuo yaac benx yietc dauh mienh dongh cuotv mingh lorz naaiv, naaiv yaac benx yietc nyungc eix leiz nyei daaih taux mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv ih hnoi yaac fih hnangv, zien-zien nor maiv maaih haaix dauh taux mienh cuotv seix nyei hnoi naaic, se gorngv dauh mienh mv yiem naaic, maiv maaih haaix dauh mbenc yietc norm zipv bun dauh mienh nyei. Weic haaix diuc hnyangx hnyangx nyei ziex daaih 2000 hnyangx yaac taux norm ziouc maaih mienh camv nyei hoqc norm zipv. Mienh gorngv, Yuv, mbuo Yesu zungv yiem niaa, yiem haaix ndau zungv daic mi'aqv, mv baac weic haaix diuc mbuo mbenc norm zipv bun ninh? Hnangv nor nor yiem naaiv yaac bun mbuo hnamv longx, yaac bun mbuo hnangv deix buo guanh mienh mbuoqc horngh haic nyei hnoi, liuz yaac benx yietc norm hnoi dongh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx, yaac benx yietc norm hnoi dongh mbuo zuqc cuotv mingh lorz weic duqv longx jiex nyei wuov nyungc daaih taux mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Ewaa orqc, beiv hnangv siang-laangh caux siang-mbuangz. Tin-Hungh zeix Ewaa daaih gorngv oix zuqc caux ninh zuangx gan longx Tin-Hungh. Mv baac maaih norm hnoi Ewaa ziouc mingh gaeqv norm biouv daaih nyanc. Liuz Tin-Hungh ziouc gorngv, Aa^ndam aah, meih nyei siang-mbuangz dauh aeqv, zoux dorngc baamz zuiz mi'aqv loh. Liuz se gorngv ninh mv zipv norm biouv daaih nyanc nor, daaih Ewaa ganh hnangv orqc. Mv baac da'yietv dauh siang-laangh ziouc aengx mingh laengz zorqv jienv daaih nyanc. I dauh liemh zeih daic mi'aqv, taux mbuo ih jaax lungh ndiev daic nzengc. Mv zuqc Tin-Hungh nyei zeix hnangv daaih nor, oix zuqc bun da'nyeic dauh Aa^ndam bieqc daaih aqv. Hnangv naaic, da'nyeic dauh Aa^ndam se gorngv taux Yesu orqc. Yesu ziouc mbuox Tin-Hungh gorngv, Hnangv naaic yie aengx laengz njiec daaih benx da'nyeic dauh Aa^ndam, oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, liuz aengx bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ging-Sou gorngv taux yietc norm hnoi mbuo mbenc jienv benx yietc dauh siang-mbuangz mingh Tin-Hungh nyei yinh. Hnangv nor ih hnoi haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx liuz yaac mbenc jienv mbuo nyei benx yietc dauh cing-nzengc nyei siang-mbuangz weic zuov Yesu daaih zipv mbuo hnangv nor. Mbuo mbenc mbuo ganh hnangv daaih nor fai mv deix yiem Ziouv Yesu cuotv seix zipv gengh maaih haaix nyungc eix leiz daaih taux mbuo. Mv dongh hnangv ga'hlen nyei mienh dongh ninh mbuo njien-youh muonh, ninh mbuo dingh hitv kuonx, mv baac Yesu mv maaih dorngx bueix, mv baac yie dorh jienv dauh Yesu mingh yiem yie biauv, laengz bun Yesu mingh caux mbuo yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nor, mbuo nyei biauv yietc liuz se mv zeiz yiem wuov da'nyuoqc, mv baac mbuo yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo liuz yaac aengx bun mbuo jorm hnyouv nyei gan Tin-Hungh yaac fu-sux Tin-Hungh.